Hagati na hagati mw'ishamba hari inka zitatu zakundana cane. Izo nka ntizavana, zasangirira hamwe, zarara hamwe, eka zarakundana cane. Ariko izo nka zitatu nubwo zakundana ntizasa. Imwe yarera, iyindi ikirabura, iyindi igasa n'inginagina. Umunsi umwe ku muhingamo, hari intare yari yiriwe iragenda izunguruka ishamba. Iyo ntare yari ishonje cane gose, kuko yari imaze iminsi itarya. Hama igikubita ijisho za nka, inzara yari ifise ica yigwiza na gatanu. Hama ica irinyegeza inyuma y'ibiti, irindira ngo za nka zize gutandukana kugira ngo ize kuraba ko iryamwo n'imwe. Hama ya ntare irarindira, bwarinze bugoroba, za nka zitigeze zitandukana. Ya ntare iribwira iti: "Ko zase gutandukana, reka ndindire ejo ndabe ko zizotandukana, hama ndabe ko nokwiha n'imwe." Bukeye ya ntare iguma irindiriye yinyegeje inyuma ya vya biti, ariko za nka ntizigeze zitandukana, zaguma zirishiriza hamwe, zitera inkuru, izo nka ntizavana. Ya ntare yumva igize ishavu ryinshi cane, iravuga ati: "Ko uno munsi vyanse kandi, reka ndindire ejo ndabe ko bizokunda." Hama ku munsi ukurikira irarindira, n'ubundi bigenda nka kwa kundi. Ya ntare ica yumva itanguye kurambirwa, yumva ishavu, inzara ica yigwiza na 10. Hama ica yibwira iti: "Izi nka ko zidatandukana, kugira ngo bizokunde ko ndazirya, reka nze mbanze nice burya bugenzi bwazo. Reka nze mbanze ndazirememwo urwanko, ndazitandukanye, kuri ubwo bizokunda yuko ndazirya." Hama ku munsi wakurikiye ya ntare ica irazegera yisetsa, yitwengesha, ica izivuga iti: "Inshuti zanje, bagenzi banje, mwiriwe neza, muri amahoro?" Ati: "Nariko ndatembera, hama nkubise ijisho mwebwe, nca numva ndaryohewe, ndibwira nti: mbega ibiremwa vyiza, mbega ukuntu mushajije." Ati: "Mumeze neza?" Hama inka zibiri muri za nka zirayirengagiza, inka yirabura n'iyera zirirengagiza iyo ntare, kuko zari zizi yuko ata ciza kiva ku ntare. Ariko inka ya gatatu y'inginagina ntihagira ico vyayibwira, ica irayishura n'umutima mwiza ivuga ati: "Ni sawa nshuti." Ati: "Mwaba muvuye hehe?" Hama biguma biganira biganira, ya nka ica yubaka ubugenzi na ya ntare. Hama hageze ku kagoroba, sinzi ukuntu za nka zasamaye gatoyi zimwe zibiri, ya ntare ica yihererana ya nka y'inginagina, yibwira iti: Ati: "Wowe nshuti yanje, urabona ko twabaye abagenzi, nagira ndakubwira ikintu. Urabona yuko iryo bara ryawe risa n'iryanje, muri make wewe turi bamwe, ariko zirya nka zibiri ntimusa, ntaho muhuriye. Mugabo wowe turazi ico duhuriyeko kuko turasa, raba uko usa nanje nuko nsa, turi bamwe." Ya ntare icibwira iti: "Zirya nka rero kubera ko mudasa, muri make ntimuri abagenzi, rero urandeka ndazirye, hama ninaheza kuzirya tuzoce twigumanira dusa, turi inshuti, turi abagenzi, sinokugirira nabi kuko wewe turasa, turi bamwe." Ya nka kubera ko yari ikijuju, ata bintu vy'isi itahura, itazi n'amayeri y'intare, ica iremera. Ku munsi ukurikira ya nka y'inginagina ica igenda gusamaza inka yera. Hama ya ntare ica yegera imwe yirabura, ica irayirya n'ingoga na n'ingoga. Hama za nka zaciye zisigara ari zibiri, ya ntare ica iragenda. Haciye iminsi itari mikeyi, ya ntare n'ubundi iragaruka, iravuga iti: "Nshuti yanje, urabona yuko ya yindi yavuyemwo, ubu hasigaye irya yera, none bisaba yuko niryo ndeka nkayirya, hama duce twisigaranira turi babiri, tuba abagenzi ibihe n'ibihe." Hama ya nka n'ubucucu bwinshi no kudatahura amayeri ya ya ntare ica iremera. Hama ya ntare ica iragenda yegera ya nka yari isigaye, irayirya. Hanyuma ya ntare irasubira iragenda. Muri make ya nka ica isigara iribwira iti: "Ubu jewe ndagahambaye kubera ko nsa n'intare, nsigaye ndi jenyene, nsigaye ndi igitangaza, ndi umugenzi w'intare, ngana n'intare, nzobana n'intare, nzosangira n'intare." Hanyuma ya ntare. Ikimara iminsi itaza, haciye igihe ya ntare irasubira iragaruka. Igarutse hoho yaje ifise inzara nyinshi isumba iyo yari ifise ku bwa mbere ikiza. Hanyuma ya ntare ikiza yashavuye, itagitwengatwenga, yahinduye isura. Hama ya nka y'inginagina iyibonye irayiramutse yisekesha. Hama ya ntare muga ntiyaseka. Ya nka y'inginagina icitangura kugira ubwoba, iravuga iti: "Mugenzi wanje, kumenga urashavuye, bimeze gute?" Hanyuma ya ntare icivuga iti: "Ndashonje, inzara iranyishe, numva nkeneye kurya kandi nza kurya wewe." Ya nka ica iravuga ati: "Oya, oya, oya, ivyo uvuze ni biki? Dushaka kunjya kandi ndi umugenzi wawe? Ko wambwiye ko dusa, nubona ko dusa kandi uri umugenzi wanje, narakwemereye urarya bagenzi banje, we ntiwongirira nabi, uri inshuti yanje, gute wongirira ikibi nk'ico?" Hama ya ntare ija irisetsa, isekana umujinya, isekana umutima mubi, ivuga iti: "Wewe uri ikijuju, zirya naraziriye kandi naziriye kubera ko ari wowe washizemwo ubujuju. Naragukinye amayeri, hama nawe uremera. None ndashonje, none nkeneye kurya kandi ngira njye wewe." Ya nka yumva igize ubwoba bwinshi cane, irajugumira, igira ubwoba bwinshi cane. Itaravuga irindi jambo rigira kabiri, ya ntare icisimbira kirayirya. Hanyuma ikiragenda irigendera, za nka zose ibiraziriye, izirya kubera ko yaziremyemwo urwanko. Iyi nkuru rero icitwigisha niki? Ngaha mu buzima, Abarundi bavuze ngo ubugirigiri bugira babiri, kandi ibigiye inama bigira inama. Aha kw'isi, nimba ufise inshuti, uzokomeze kuba inshuti n'iyo nshuti yawe, kuko nihagira ikintu kiza kubatandukanya, naho muzokwishikanako. Imiryango igira icishitseko kuko ihuza. Iyo imiryango itandukanye, ibibatandukanya biba bito, ariko iyo imiryango ihuza, naho hoza ikintu kimeze gute, iyo miryango igwanira hamwe. Muri make, uri nyakamwe ntaco ushikako, mugabo muri kumwe n'abandi muragira iterambere, kandi ikibi cose uko coza kingana mukigwanira hamwe. Mugabo iyo mudahuza, utuntu duto duto dusa gusa turi mu rwanko n'intambara zidahera. Sawa sawa, murakoze. Icigwa c'uno musi cari ico.